Apakah Anda tahu, bagaimana burung bisa mengetahui arah dan tujuan mereka saat bermigrasi? Temukan jawabannya di video kami tentang sistem navigasi yang canggih dari burung. Burung memiliki sistem navigasi yang canggih, yang melibatkan berbagai faktor, seperti matahari, bintang, medan magnet bumi, peta mental, dan bahkan bau. Burung juga memiliki ingatan yang baik, sehingga bisa mengenali tempat-tempat yang pernah dilewatinya. Bermigrasi adalah salah satu perilaku yang menakjubkan dari burung, yang menunjukkan adaptasi dan kecerdasan mereka. Jika Anda ingin tahu lebih banyak tentang keistimewaan burung, ikuti terus konten kami. Jangan lupa untuk like, share, dan subscribe ya.